Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ika-24 a hadith angkainiya pkatalondog a mbgan tano sa maito a osayan. So mpat dn a iyo manga hadith, manga katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a di tano di pamagosayin, pmbgan tano sa mapontos a bandingan. An Abi Dharr radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fima rawa anillahi azza wa jalla. Sii ko ikadowa a kiyapanothol on a fima yarwi an rabbihi azza wa jalla. Isa bo oto. Miyakapoon kon a hadith ko Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, piyanothol o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pitharo o Allah. Aya maana o lalag na hadith qudsi ai. Antonaa i ptharoon a hadith qudsi? Aya hadith qudsi na katharo o Allah. So langon a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pitharo o Allah a kna ba sisii ko Qur'an. So manga hadith na palaya oto katharo o Rasulullah. Di ti kalalayaman tano a pitharo o Rasulullah. Go poon matharo a pitharo o Rasulullah, a pitharo o Allah, na hadith qudsi. Antonaa i mbidaan o hadith qudsi ago so kna ba hadith qudsi? Giyoto i mbidaan iyan. Ka palaya oto poon ko Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katharo o Allah, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Langon a di tharoon o Nabi sallallahu alaihi wasallam na basta pantag ko agama na poon ko Allah. Igira pman a pantag ko doniya, na aya kabasa niyan na antum a'lamu bi umuri dunyakum. Skano i lbi a matao ko makapantag ko doniya iyo. Ogaid na go poon pantag ko agama, na langon a di matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na poon ko Allah. Wahi. Ogaid na aya kiyapakambida o hadith qudsi ago so kna ba hadith qudsi, na so hadith qudsi na di tharoon mismo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giya na pitharo o Allah. So pman so kna ba hadith qudsi na di dn tharoon o Nabi sallallahu alaihi wasallam so nganin a ptharoon iyan, maana a sii dn poon so Nabi, sii dn poon so katharo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na aya katantoan oto na poon pn oto ko Allah ka pd oto sa wahi. Kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Aya bo a di tharoon iyan na so nganin a ipagwahi ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa i mbidaan o hadith qudsi ago so Qur'an? So Qur'an na katharo o Allah. Miyakineg o Jibril ko Allah, na inirampay, inisampay o Jibril ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katharo o Allah. So hadith qudsi na katharo mambo o Allah, ka pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pitharo o Allah. Ogaid na aya mbidaan iran ago so Qur'an na so Qur'an na so kiyatharoa on o Allah na mu'jiz. Aya maana a mu'jiz na da dn a isa bo ko manga kaadn iyan a pkagaga lomapiyat ko lagid o lapiyat o Qur'an. Apiya so manga malaikat. Apiya so manga Arab a titho-titho a manga Arab sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam a siran i kiyabantogan a manga taw sii ko katharo sa pananaroon a basa Arab. Na so da iran kaparatiyaya ko Qur'an, na piyangrar siran o Allah subhanahu wa ta'ala a o ba bnar a di niyo anan tharoon a giyangkaya Qur'an na kna ba poon ko Allah, ka matag piyaganad o Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko lagid iyan a kaadn. Na mbala kano sa lagid iyan, apiya isa bo ka ayat, ha? Na da dn, da iran dn magaga o ba siran mbaal sa lagid o Qur'an. Taman sa pitharo o Allah, pangni kano pn sa tabang ko manga jinn. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadhal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walaw kana ba'duhum li ba'din dhahira. Apiya siran pn mitatabang, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na di iran dn magaga o ba siran makabgay sa lagid a angkanan a Qur'an. Ikadowa a mbidaan iyan, ikadowa a mbidaan iyan na so Qur'an na muta'abbadun bitilawatihi. So kapmbatiya ko Qur'an na simba. So hadith qudsi na kna ba simba. Ogaid na so kapaganad on na kagiya so kapaganad sa ilmo na simba. Ogaid na kagiya mibibida dn so simba a kabatiya sa Qur'an. Ikatlo a mbidaan na so Qur'an na pmbatiya angko sambayang. So hadith na di khapakay batiya angko, hadith qudsi na di khapakay batiya angko sambayang. Opama na tig ka di ako mbatiya sa Fatiha ka aya kron i sambi na hadith qudsi na batal so sambayang. Giyanan i manga pd a mbidaan iyan. So palaya oto poon ko Allah subhanahu wa ta'ala miyakambidabida ba dn sa okit. Giya ina pd a isa hadith qudsi a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ibadi, hay manga oripn akn. Hay manga oripn akn. Inni harramtu dhulma ala nafsi." Mataan-mataan a piyakaharam akn so kapalalmbot sii sa ginawa akn. "Wa ja'altuhu bainakum muharrama," go biyaloy akn ko pamagltan iyo a haram. "Fala tadhalamu," na di kano sasalimbota. Piyakaharam o Allah sa ginawa niyan so kapanalimbot. Aya manggogona na oto na so Allah subhanahu wa ta'ala na khagaga niyan a manalimbot opama ka pnggalbkan iyan. Ogaid na mustahil o ba niyan nggalbka ka kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na tarotop a maontol. Giyoto i maana niyan. A lagid oto so di katharo o sabaad ko manga ulama a opama ka pnggalbka o Allah anda pn ko papakarngit na khagaga niyan. Angkaino? Kagiya so Allah na ala kulli shay'in qadir. So Allahu Ta'ala na khagaga niyan so langon taman. Ogaid na pnggalbk niyan oto, di, kna ba niyan oto pnggalbka. Aya maana a angkoto a katharo na matag pphakarayagen a so Allah na da a ba on imposible, langon taman na khagaga niyan. So manga Asha'irah na tig iran a sa di san tharoon a kafir. Kagiya di kon domadait ko Allah. Na angkaino ba niyo oongkira a so Allah na khagaga niyan so langon taman? Giyoto i puntos roo. Kna ba aya pitharo na domadait ko Allah. Ka so kapanalimbot na di domadait ko Allah, imposible o ba niyan nggalbka ka tarotop a maontol so Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na o panalimbot na kna ba niyan di khagaga, ka khagaga niyan so langon taman. Giyanan i manggogona na oniyan a harramtu dhulma ala nafsi. Piyakaharam akn sa ginawa akn so kapanalimbot. Opama ka aya maana niyan na imposible o ba niyan, di niyan khagaga so kapanalimbot, na sa aya pitharo niyan na mustahil rakn so kapanalimbot, ka di akn khagaga nggalbk. So Allah na khagaga niyan so langon taman, ogaid na adn a manga galbk a piyakawatan iyan sa ginawa niyan. Adn a manga galbk a piyakawatan iyan sa ginawa niyan. Ka di domadait ko kababaloy niyan a Tuhan. Ka basta a Tuhan na tarotop a manga pipiya i sipat, da a ba niyan sipat a manga rarata a lagid o kapanalimbot. Na kagiya tig o Allah subhanahu wa ta'ala a piyakaharam akn sa ginawa akn so kapanalimbot, na sii rkano lbi a haram. Ka o haram ko Tuhan so kapanalimbot a apiya antonaa i kidian iyan ko manga oripn iyan na kna ba kapanganalimbot. Apiya antonaa i kidian iyan rka na di khabtowan sa kapanalimbot ka rkaniyan. Skaniyan i makamimilik rka matag ka niyan oripn. A skaniyan i miyadn rka, kabnar iyan rka so langon taman. Apiya ka niyan siksaan sa naraka jahannam a da dn a ba ngka dosa, na kna ba ka niyan kiyasalimbotan. Ka kamimilika ngka niyan a oripn ngka niyan. Ha? Na makin maoto pn na piyakaharam iyan sa ginawa niyan so kapanalimbot, na sii rka labi a haram angkoto a kapanalimbot. Wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, di kano psasalimbota. Na so kapanalimbot na dowa. So kapsalimboti ngka ko lagid ka a kaadn a miyakalala anan a dosa, malagid o aya kiyasalimbotan ka na manosiya, baranaranap, binatang, mala a dosa. Adh-dhulmu dhulumatun yawmal qiyamah. So kapanalimbot na mala a kalibotngan sa alongan a maori. Aya katharo pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam na, "Wattaqi da'watal mazlum, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab." Pananggilai ngka so dowa a o kasasalimbotan, ka da dn a pagltan iran ago so Allah a rnding. Aya maana o lalag na so dowa a o kasasalimbotan na ptarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di ka pnalimbot. Ka san sa pkhasalimbotan ka na go poongan iyan i sinta, go poongan iyan i pangni ko Allah, na da dn a pagltan o pangni niyan ago so Allah a rnding. Tanto a mala a dosa angkaini a kapanalimbot. Ikadowa barang a kapanalimbot na igira aya ngka dn kiyasalimbotan na so Kadnan ka. A giyoto so kapanakoto. Aya pzimbaan ka na salakaw ko Allah. So simba na sii bo mapapatot ko Allah, na siyalimbotan ka ka sii ngka i piyakatompa a angkoto a simba sii ko salakaw ron. Na kna ba aya bo a pkhasimba na barahala, saitan, giraw manaya. Ka so kadaklan ko manga taw na aya dn a pkhasimba iran na so baya a ginawa iran. A biyalsanan mismo o Allah sa Qur'an. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ba nga tig iyan da mailay, ipandapat ka tig iyan ko taw a aya dn a kinowa niyan a katohanan iyan na so baya a ginawa niyan. A tanto a aya ndadakl sa angkaini a masa. Na miyakalala anan a kapanalimbot ka aya ngka pzimbaan na so salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na kna ba oto pkararad ko Allah, pitharo o Allah, "Wa ma zalamuna walakin anfusahum yazlimun." Da kami iran a tig o Allah kasalimboti, ogaid na aya mataan a kiyasalimbotan iran na giya manga ginawa iran. Ka so rarad o di iran di kapanalimbot na siran i makapragon on. Ka itenak iran o Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la zulmun azim. Bitowan o Allah so kapanakoto sa da a lawan iyan a mala a kapanalimbot. Inna shirka la zulmun azim. Na kna o ba nga pipikira i aya nga pkhatipo so Allah. O ba nga pipikira i so di ngka katarima ko bnar, na aya nga pkhatipo na so agama. Aya nga pkhatipo na so manga taw a komakapet ko bnar, komakapet ko agama o Allah. Ka aya mataan a aya nga pkhatipo na giya ginawa nga. Wa ma zalamuna walakin anfusahum yazlimun. Ka ska i makapragon ko nganin a miyanggalbk ka a kapanalimbot. Mapragon ka sa alongan a maori. Ya ibadi, hay manga oripn akn a tig o Allah. Kullukum dallun illa man hadaytuhu. Langon kano dn madadadag. Illa man hadaytuhu, inonta so taw a tiyoro akn. Fastahduni ahdikum. Na pangni kano rakn sa toroan, ka toroon ko skano. Na maana kalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Di niyan rktano nggonanaon so mapiya, na di niyan rktano pn ipasad. Aya mbgay niyan rktano so mapiya sa ramana langoran tano ron. Makanggogonanao ini sa di dn khapakay so kapamangni sa hidayat ko salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid o psoan o sabaad a sii siran di ipamangni sa hidayat ko lagid iran a manosiya. So hidayat na sii bo pphakapoon ko Allah, rambo dait a pphangnin. Fastahduni ahdikum. Pangni kano rakn sa toroan, kna ba sii kano pangni sa hidayat ko salakaw rakn. Mala oto a kapanakoto. Kullukum dallun. Langon kano dn madadadag. Bnar. O di tano tawfiqi o Allah subhanahu wa ta'ala na khadadag tano. Na sa taw a di niyan kabaya so kadadagan, na pangni ko Allah sa toroan, rakhs a nggolalan niyan so toroan a inibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala, ka inibgay rktano dn o Allah so kitoon tano ko Qur'an a giyanan so kitoon tano ko toroan a giyanan so Qur'an. Oman tano sambayang na di tano sosogi so nangoto a ihdinas siratal mustaqim. Toroa kami ngka ko lalan a matito. Na antonaa i inismbag o Allah? Dhalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Katan so kitab a da a ba on sangkaan a atay, hudan lil muttaqin, a toroan ko manga taw a manga ala i kalk paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na o kabaya ka a matoon ka so toroan o Allah subhanahu wa ta'ala na tmling ka so Qur'an ago so hadith. Sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kna ba lagid o tindg o manga Asha'irah a sakon sa ktml ko Qur'an ago hadith na miyadadag. Ha? Miyadadag. Giyanan so katharo iran. A giyanan a katharo dn anan o miyangaona a ulama iran. Lagid iyan kaniya Fakhruddin Ar-Razi rahimahullah, ka mitawbat. Sii ko onaan o da niyan pngapatay na mitawbat si Fakhruddin Ar-Razi. Na miyatharo iyan mismo sii ko kitab iyan a miyadadag so manga taw, sii ko muqaddimah o tafsir iyan a bitowan iyan sa Mafatihul Ghaib. Kapanakoto pn a ngaran a angkoto iyan i bitowan iyan sa kitab iyan, Mafatihul Ghaib, gonsi o manga migagaib. Ba adn a matao ko migagaib a salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a so sabaad ko manga ulama na ipmbtowan iran sa angkoto a tafsir i Razi na At-Tafsirul Kabir. Di iran on imbtowan angkoto a inibtowan iyan on a Mafatihul Ghaib. Manga gonsi O migagaib. Pngantaw ka niyan so migagaib. Pd a kabasa niyan roo. A kna ba tano pkhatkawi sangkaini a kabasa manga Asha'irah imanto ka giya ini kabasa o manga ulama iran. Na sa taw a tig iyan a aya tindgan iyan na aya kitoon ka ko Allah na so Qur'an ago hadith na miyadada. Ogaid na rilaan o Allah ka mitawbat sii ko magaan iyan kapatay. Giyanan i mbidaan o manga Asha'irah imanto ago so manga Asha'irah gowani. So manga Asha'irah gowani na ino iran oto miyatindg ka aya katawi iran on na giyoto i bnar. So kiyatokawi iran ko bnar, lagid o miyasowa o founder iran a si Abul Hasan Al-Ash'ari, tiyarima iran so bnar. Giyangkaya manga taw imanto na di iran tarimaan so bnar ka so ramig, di siran pn di makapangmbaal sa katharo a ipagakal iran, iplimpang iran ago ipagikmat iran ko madakl a taw ka on pd a madadag so salakaw kiran. Rilaan o Allah angkoto a manga iyangaona a ulama, ka panagontaman iran oto. Ogaid na miyatanto sii ko madakl a kitab a kiyatawbat iran. Lagid iyan kini a Juwayni, pd anan ko manga ala a ulama o Asha'irah na mitawbat pn ko da niyan, onaan o da niyan pngkapatay. Giyanan so giraran sa Imam Al-Haramain. Go sii kini Al-Ghazali. A giyanan so bitowan iran sa Hujjatul Islam. Mitawbat pn. Na giyangkaya miyangibago a manga Asha'irah. A lagid o miyaona a kiyatharo tano ron na aya katatantoan iyan na manga Jahmiyyah ini a manga taw. Manga Jahmiyyah ini a manga taw na mawatan a kiyaawat iran ko pandoan o manga ulama iran. Na so toroan na sii ko Qur'an ago so hadith. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." So nganin a minitalingoma rkano o Nabi sallallahu alaihi wasallam na kowaan iyo. Giyoto so hadith, sunnah. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Na so nganin a inisapar iyan rkano, lagid o manga bid'ah, na pananggilai niyo. Na andamanaya i kaptharo tano sa taw a aya niyan tmlan so Qur'an ago so hadith na miyadadag. A pitharo pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith a inibagak akn rkano a tig iyan so dowa timan a shay a di kano dn madadag o poon iyo tmli. Na giyangkaya manga taw na tig iran a sa taw a tml ko Qur'an ago hadith ka di niyan pakamoayanan so akal pandapat iyan na taw a miyadadag. Na aya bo a pkisowasowasa sa manga taw a ina sadn sa taw a dato kidi o Allah subhanahu wa ta'ala sa mapiya a pamikiran. Initondog iyan on, "Ya ibadi, hay manga oripn ko," a tig o Allah, "kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu." Langon kano dn pkaor. "Illa man at'amtuhu," inonta na sapak akn akn. "Fastat'imuni," na pangni kano rakn sa khakan. "Ut'imkum," ka pakakn ko skano. Giya so rizki. Langon a taw sa doniya ini na o di rizkii o Allah subhanahu wa ta'ala na da a ba niyan rizki. So Allah i di mririzki, so Allah i phapaar ko kala kaito a rizki. Katawan iyan a aya rka a mapiya na maito a rizki, na maito a aya imbgay niyan rka. Katawan iyan a aya rka a mapiya na mala a rizki, ka kisarig rka so tamok, na pkhalaan ka niyan sa rizki. Go poon ka niyan kararangiti a mailay niyan ko poso ka so karsik a niat, na mbataloon ka niyan, na mbgan ka niyan sa mala a tamok, ka o ngka dn mabinasa, na mapasad na siksaan ka niyan. Sabap ko karata ka i pamikiran. Manga tiyoba ini o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii kano rakn bo, tig iyan, pphangni sa rizki. Di kano pphangni ko salakaw rakn. "Ya ibadi kullukum arin," langon kano dn talandiyang. Aya maana talandiyang na giyangkoto a da dn a ba niyan mambabalks. Oman i isa rktano na miyakapoon ko tiyan i ina iyan a talandiyang. Da dn a ba makandiditar a inimbawata. "Illa man kasawtuhu," inonta bo na sabgan akn sa ditar. "Fastaksuni aksukum." Na pangni kano rakn sa ditar, ka pakanditar ko skano. Pira-pira i manga taw a inimbawata o manga ina iran na matatalandiyang. Na miyamakala na sabap ko kargn o kakhawiyagan na matatalandiyang dn. A giyangkaya niyan ditarn na makasosold sii ko rizki. Ogaid na inisibay o Allah subhanahu wa ta'ala so kiyaaloya niyan on sabap ko kaiimportante niyan sii ko manosiya. "Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar." Hay manga oripn akn, a tig iyan, na matamataan a skano na pphangariribat kano ko manga kagagawii ago so manga kadadaondaw. Da dn a taw ba di kharibat. Gagawii daondaw na mariribat ka dn. "Wa ana aghfiru dhunuba jami'a." Na sakn, a tig o Allah, Na iprila akn so langon a dosa. Na pangni kano rakn sa rila ka, rilaan ko skano, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay man oto. Kna ba kagiya psiksaan o Allah subhanahu wa ta'ala so sabaad ko manga oripn iyan na ba niyan kasasalimbot. Di. Ka miyanggonanao tano niyan dn ko langon a galbk a ipkhaslang tano sa maliwanag. Na sa taw a di mokit sa angkoto a toroan a inibgay o Allah subhanahu wa ta'ala, na ino pn ka iniyan miyatomo so siksa sa alongan a maori na imbgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid anan so katharo o Nabi a, "Kullu bani Adama khata'." Langon a mbawataan o Adam na khata'. Madakl a kapkharibat iyan. Ogaid na aya pinakamapiya a pkharibat na giyangkoto a tig iyan a madakl i kapanawbat, at-tawwabun. Anda i kiyaribat iyan na miyakapananangoran ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyangni sa rila. Pitharo pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam a da a manosiya a pkharibat, oriyan iyan na miyagabdas, na misambayang sa dowa ka rakaat a sonat, na tawbat ko Allah, inonta na rilaan o Allah. "Ana aghfiru dhunuba jami'a," a tig o Allah. Apiya so kapanakoto na iprila o Allah. Ogaid na kailangan sa tawbat. So di matharo a di iprila o Allah so kapanakoto na giyoto igira a miyatay so manosiya a da makapangni sa rila, na di on dn iprila o Allah angkoto a kapanakoto. So salakaw a dosa, ibarat so kapamaganta a giraw man aya manga salakaw a dosa, na o pantag iyo na kapatay so manosiya na adn a pag-asa niyan a makaoma sa alongan a maori, adn a inam iyan a makaoma sa alongan a maori na irila on oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya niyan da matawbat. Ogaid na so kapanakoto, na go pn on pantag iya kapatay so manosiya, go so kababaloy a kapir, a ron dn matay so manosiya, na da dn a ba niyan inam o ba rilai o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sangkai niyan kapadalm tano sa liyawaw a lopa na langon taman a dosa, na sa rapangnin ka rila ko Allah subhanahu wa ta'ala na iprila iyan rka. Na ino tano ari di pmangnin sa rila ko Allah subhanahu wa ta'ala? Di ngka ptharoa a ipphmangni ka sa rila, oriyan iyan na pkharibat ka bo. Di. O manga maribat na pangni ka sa rila. Ka maribat ka, prilaan ka o Allah. Asar a pangni ka sa, "Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, fastaghfiruni aghfir lakum." Pangni kano rakn, a tig o Allah, sa rila, ka rilaan ko skano. Pitharo o Nabi a langon a mbawataan o Adam na madakl a kapkharibat iyan. Giyoto i sabap a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na makamagatos makatawbat sii ko manggawii. Na giyoto so taw a inirila on o Allah subhanahu wa ta'ala so miyaona miyaori a dosa niyan. Na ska a di katawan o karilai ka o Allah, na ino ka di pangni sa rila? Ino ka di pangni sa rila? "Fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi," a tig iyan, hay manga oripn akn, "innakum lan tablughu darri fatadurruni." Di ako niyo dn, a tig iyan, kabinasaan. Apiya antonaa i soan iyo, di ako niyo kabinasaan. Apiya langon a dosa sa angkaini a doniya na pinggalbk iyo, na da dn a, na ba ako niyo kabinasai. "Wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni," go apiya langon taman a pinggalbk iyo ka bgan ako niyo sa kamapiyaan, di ako niyo kabgan sa kamapiyaan. Di niyo pipikirai kagiya pzimbaan ako niyo na ba adn a pkhakowa akn roo, a tig iyan, a kamapiyaan a da ba akn rkano kailangan. So Allah subhanahu wa ta'ala na da ba niyan rktano kailangan, manga oripn tano niyan. Kna ba tano kabinasaan so Allah, di tano skaniyan, skaniyan i makamimilik ko kapakabinasa ago so kapakanggay a gona. "Law anna awwalakum wa akhirakum," hay manga oripn ko, a tig iyan, "ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum." Opama bo, opama, a tig iyan, ka mataan a so paganay rkano i poon ko Adam, wa akhirakum, ago so moripori rkano, taman o manosiya, moripori a pkhagmaw o manosiya ko kambangkita sa doniya. Wa insakum wa jinnakum, lagid i manosiya ago so jin. Opama na langon a kaadn o Allah a manosiya ago jin. Na opama ka aya paratiyaya iran na ala atqa qalbi rajulin wahid. Aya paratiyaya o oman i isa rktano i poon ko Adam, taman sa bangkit. Da dn a tabiya on a isa bo. Na aya paratiyaya o oman i isa rktano, na lagid dn sa paratiyaya o pinakamala rktano i paratiyaya a manosiya. Antaa i pinakamala i paratiyaya a manosiya? So manga nabi. Aya da onaan iyan on na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya katimbl iyan na apiya langon o jin ago so langon o manosiya i poon ko Adam taman sa bangkit na doniya, na langon siran dn lagid sa level o paratiyaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma zada dhalika fi mulki shay'a, na da dn, a tig iyan, a ba oto kiyoman sii ko kadato akn a maito bo. Da dn a ba niyan on kiyaoma ko kadato o Allah a maito bo. Aya maana niyan na di tano kailangan o Allah. Kna ba ino niyan rktano inisogo a kasimbaa tano ron, ka ba niyan kailangan a kasimbaa tano ron. Di, kna ba niyan kailangan. Ogaid na inisogo iyan rktano a kasimbaa tano ron, ka sktano i makakakailangan on ka giyoto i okit a kapakaselan tano sa maliwanag sa doniya na sampay sa alongan a maori. Makanggogonanao ini sa kala i kadato o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay ngka man angkaya doniya a. Giyangkaya doniya a katatagoan rktano na aya kala iyan a tig o manga kibasa on na sobra 13,000 kilometer. Sobra 30,000 kilometer. Na so alongan na pirang gibo takp a kala iyan a di so doniya. Opama ka mailay ngka angkoto a toladan a itotolad iran, na iooba iran on a doniya sa angkoto a alongan, na tongaw a kakailay ngka on compare sa angkoto a alongan. Na giyangkoto a alongan na compare ngka ko miyamakalalabi toon a miyailay o manga scientist imanto. Angkoto a satiman on, angkaya kaolad a galaxy, kaolad a kawang. Na angkoto a satiman a pd ko pinakamala a bitoon na aya kawatan iyan sa angkaya doniya na 3,900 light years. Light years. Sana dawiyah. Na aya kala o sana dawiyah na so 1 kilometer sana dawiyah, 1 kilometer light year, na aya kawatan iyan sii ko katawan tano a kilometer a taks na sobra 9 trillion kilometer. Sobra 9 trillion kilometer oman i isa ka kilometer a light year. Na aya kawatan rktano angkoto a bitoon a mala na 3,900 light year. Takp angkoto sa sobra 9 trillion kilometers. Ay kaolad angkaya a kawang a katatagoan rktano. Na giyangkoto a kikapapadalm on a miyamakalala a bitoon a manga ala di so alongan sa pira ka milyon takp. Ha? Na sii bo anan sa angkaya a baba a langit, paganay a langit. Sii bo anan sa angkaya a baba a paganay a langit. A aya kawatan iyan sii ko paganay a langit, ko kiyaaloya on o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith na 500 years. Di tano katawan o 500 years a lalakaw, atawa ka 500 years a plane giraw man aya, atawa na 500 years kilometer a kowan, atawa ka 500 years a sana dawiyah. Di tano katawan. Importante 500 years. Na maoma ngka so langit a paganay. Ana di ta katawan i mapapadalm roo. Ati o giyangkaya a kababaan o paganay a langit, na giyanan i kala iyan a galaxy anan a piyagosay tano. Na so kaporoan o paganay a langit na antonaa, di tano katawan. Na so paganay a langit. Na aya pagltan iyan ago so ikadowa a langit na 500 years. Taman ko ikapito langit, na oman i isa a langit na aya pagltan iyan na 500 years. Na di tano katawan o antonaa i manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala a kikapapadalm roo. Mapasad oto na so kursi o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pagltan iyan man ago so ikapito lapis a langit na 500 years. 500 years. Na aya kala o manga langit sii sa angkoto a kursi na itogon ka so sising sii sa disyerto, na giya Sahara Desert, na giyoto so kursi, na giyangkoto a sising, na giyoto so manga langit. Oriyan iyan na ig. Ig. A angkoto a ig na aya kakapal iyan, aya kadalm iyan na 500 years. Na sii ko poro iyan na so Arsh. Na giyangkoto a Arsh na aya kaolad iyan na di so kursi, na itogon ka pman so sising sii sa angkaya a Sahara Desert. Na so Sahara Desert na so Arsh. Na so sising na giyoto so kursi. Na miyakasong roo so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko isa-isa ka kagagawii. Somiyong roo so Nabi sallallahu alaihi wasallam a paganay a gawii na miyakaoma a da pn mapita. Ba oto di makanggogonanao sa kabagr o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba di makanggogonanao angkanan a manga kaadn sa kala o kadato o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii sa angkoto a kaporoan o Arsh na so Allah subhanahu wa ta'ala a da dn a lawan iyan sa kala. Allahu Akbar. Giyanan i da dn sabota o manga ahlul bid'ah angkanan a kala o Allah subhanahu wa ta'ala na tanto a maito a kapipikira iran on. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pmbaba so Allah sii ko paganay a langit. Tig iran a siya na miyakaito so Allah sa maoto na somiyorip on. Miyamakaratarata i pamikiran. Andamanaya i kapakasorip iran on. Ba aya kapipikiran iran ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyakaitoito. So manga katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na wajib a maparatiyaya tano sa di tano ipropa, di tano pzoldan a pamikiran. Ka ilmul ghaib oto a makanggogonanao sa kabagr o Allah a mapnggalbk iyan so langowan a kabaya iyan. Lagid angkoto a kiyasong roo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a inimbitiyarai niyan so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko solsold o pira ka oras. Na opama ka ba ngka dn pamamikiran a imposible o ba maolaola. Ka 500 years a pagltan a paganay a langit ago giya lopa. Na so manga langit, so manga langit. So pagltan o langit ago so kursi, so pagltan o kursi ago so Arash. Na andamanaya i kanggiraw ngka a di anan khapakay a paratiyayaan ka di kn a pamikiran. Da a ba saya labot a nganan a pamikiran ka. Ka aya importante na pitharo o Allah, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na paratiyayaan tano. Sa lagid o kiyaparatiyayaan o manga sahaba, so Abu Bakar Siddiq ago so salakaw ron. Miyakaoma so manga Quraysh sii ko Abu Bakar, "Hay Abu Bakar, di tharoon angkoto a ginawai ngka a sii ko solsold o isa ka kagagawii na miyakasong sa Baitul Maqdis a pira polo gawii aya iplalakaw ron a onta. Na miyakasong pn sa langit." Tig iyan a, tig o Abu Bakar, oto na ipitharo o Abu Bakar. Opama ka bnar a pitharo anan o Nabi, na piyaratiyaya akn dn. A giyoto i sabap a kiyagrari on sa Siddiq. Na antonaa i tig o manga Quraysh? Di ami anan paratiyayaan ka di kna akal. Na giya dn angkaini a kapit a manga Asha'irah imanto a di ami anan paratiyayaan ka di kna pamikiran. Ya ibadi, hay manga oripn ko, a tig o Allah, law anna awwalakum wa akhirakum, matamataan a opama bo ka so paganay rkano ago so miyaori rkano. Lagid dn oto angkoto a miyaaloy niyan kagiya sa poro. Wa insakum wa jinnakum, go so manga manosiya rkano, go so manga jinn rkano. Kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Opama ka langolangon kano dn, a tig iyan, na so karata iyo iyo ngar, kabaradosa niyo, na maisaisa, lagid sa libil angkoto a pinakadarowaka rkano dn, ibarat na so Iblis, antaa i pinakadarowaka? A kadn o Allah, so Iblis. Na opama ka langon a jinn, langon a manosiya, ipoon ko Adam, taman sa bangkit, na lagid dn sa kadarowaka o Iblis, la'natullahi alayhi. O di na tharoon ta so Firaun, langon dn mimbaloy a Firaun. Ha? Ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Di dn anan, a tig o Allah, pkalbat sa maito bo sii ko kadato akn. Sabap ko kala a kadato iyan, di tano niyan kailangan. Ha? Na dosa ka dn, dosa ka dn, na ba nga dn kararadi so Allah, kna ba adn a kibinasa nga on, ka aya nga pkabinasa na giya ginawa nga. Ya ibadi, hay manga oripn ko, a tig iyan, law anna awwalakum wa akhirakum. Opama bo ka la so miyaona rkano, so miyaori rkano, wa insakum wa jinnakum, jinn, manosiya, shaytan, qamu fi sa'idin wahid, na mitimotimo siran sii ko satiman a darpa. So katimotimo ko satiman a darpa na pd sa pkhasabapan sa kaptarimaa ko pangni. Giyoto i sabap a igira pangni a taw sa oran na di timotimo so manga taw. Pzambayang a taw sa Eid na di timotimo so manga taw. Pzambayang a taw sa Dimaat na di timotimo so manga taw. So kasambayang sa jama' na miyakalala i balas, ka angkoto a kapkhatimo madakl a taw na pkhasabapan sa kaptarimaa ko pangni. Na opama, tig o Allah, ka so miyaona miyaori rkano, manosiya, shaytan rkano, na timotimo ko satiman a darpa, na mamangni siran rakn langon. Sadn sa pangnin o oman i isa kiran, na ibgay akn on, a tig o Allah. Ha? Pamangni ka dn sa kapikir ka, ya Allah, bgan ka rakn a doniya. Ha? Ya Allah, na giraw man aya, bgan ka rakn a takp angka rakn sa makawalo a ngani a doniya, ya Allah, bgan ka rakn. Na langon oto pamangni sa sadn sa pamangni niyan, a tig o Allah, na oman i isa kiran, tig o Allah, na ibgay akn on so pamangni niyan, na ma naqasa dhalika mimma indi. Da dn a ba oto kalbat sii ko nganin a kadato akn ago so patamotamo akn, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a ba niyan rakn kalbat, a tig o Allah, illa kama yanqusul mikhyatu idha udkhilal bahr. Inonta na lagid o kapphkalbat o ragom igira a inisokr ko kalodan. Na giyoto i pkhalbat iyan on. Kowa ka sa ragom, na so kern ka sa kalodan. Na bato na nga ragom oto. Na antonaa i miyalbat iyan ko kalodan? Karam dn. Giya bo a kiyawasa iyan. Giya bo a kiyawasa a ragom oto. Ha? Na sa tano aya maana o lalag na di mapamamikiran na kala a kadat o Allah subhanahu wa ta'ala na opama ka kawasa so Allah sa lagid anan a kakawasa na pamana lbi skaniyan na mala a wajib a kaslasla ron. A sa taw a kasabotan iyan so kala kasla o Allah subhanahu wa ta'ala na di dn madadag na di dn mabinasa so paratiyaya niyan. Ogaid na go poon di nga sabotn so kabnar rka o Allah, di nga sabotn so kapakalbi rka o Allah subhanahu wa ta'ala na giyanan i kiyadadag ka. Ma qadarullaha haqqa qadrihi. Da iran maslasla so Allah sa titho a kaslasla. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, was samawatu matwiyatun biyaminih. Giyangkoto a piyagosay tano a miyakalala a langit, miyakaoladolad a galaksi, miyakaoladolad a kawang. Pira oto? Pira ka trilyon a kaolad iyan? Oman i isa ka kilo, isa ka light year, na sobra 9 trilyon ay kaolad oto. Na antonaa i kidiyaro o Allah? Matwiyatun biyaminih. Kmsn iyan sa kawanan iyan sii sa alongan a maori. Na giya doniya ini na kakmsn iyan pn. Na ikala oto, miyakalala so Allah subhanahu wa ta'ala, na di sasabotn o manga rarata i pamikiran. Tharoon ka a so Allah na giya i sipat iyan, giraw man aya, kagiya pitharo iyan sa Qur'an a tig iran a sa maoto na piyakasorya ko langit. Mtn. A giyoto i sabap a kiyakowa on o shaytan, mimbaloy a tantara o shaytan a miyabinasa so paratiyaya niyan o di thawbat ko Allah subhanahu wa ta'ala so ndalagid anan a manga taw na tanto a miyadadag sa mawatan a kadadagan. Ya ibadi, hay manga oripn akn, a tig o Allah, innama hiya a'malukum. Giyanan i manga galbk iyo, a tig iyan, manga galbk iyo aya, a tig iyan, uhsiha lakum. Pamana matag iyo i manga galbk, da ba akn on labot. Ha? Kna ba ino ko skano sogo sa simba ako niyo ka ba akn kailangan a masimba ako niyo. Ogaid na pphakasimba ko rkano, a tig o Allah, ka kamapiyaan iyo anan. O niyo maparoli so rila akn ago so babaya akn na matago kano ko sorga. Na angkano tagompiyan ago tagodaya kano sa tanitiya sa da dn a taman iyan. Kna ba akn kailangan i manga simba niyo. Matag iyo i manga galbk, a tig o Allah, uhsiha lakum, a di ko rkano di pamagitongn. Thumma uwaffikum iyyaha, oriyan iyan na imbgay ko rkano so onga niyan. Ipdada ko rkano so onga o galbk iyo. O mapiya na mapiya, o marata na marata. Faman wajada khairan falyahmadillah. Na sa aya matoon iyan na mapiya, sa aya katalingomaan iyan na mapiya, mapiya a balas, falyahmadillah. Na panalamat ko Allah. Angkaino panalamat ko Allah? Kna ba niyan oto kapaar o ba niyan makowa ka o di on ibgay o Allah subhanahu wa ta'ala, na kna ba niyan gakowa. So Allah i phapaar, ka matag ka niyan oripn. Rk iyan angkaini a langon taman a miyakalala a kadato. Falyahmadillah, wa man wajada ghaira dhalik. Na opama ka salakaw san a matoon iyan, salakaw san a katalingomaan iyan, ka aya katalingomaan iyan na so naraka jahannam, na fala yalumanna illa nafsah. Na di niyan pnnditi inonta na giya ginawa niyan. Da ba niyan kasnditan. Ka piyakarayag on o Allah, piyakarayag on o Nabi, piyakarayag on o Qur'an ago so hadith. So lalan a matito na salakaw a piyananggarapan iyan na amay ko maolog sa naraka jahannam na aya niyan pphnditi a giya ginawa niyan. Apiya so shaytan na nggiraw a fala talumuni wa lumu anfusakum. Di ako niyo pphnditi na aya niyo panditi na giya ginawa niyo. A kna ba akn skano, a tig o shaytan, mipapaar. Aya mataan na iniwaswasan akn skano. Na fastajabtum li. Tiyarima iyo so da'wa akn. Ha? Piyariyatiya ako niyo, a tig o shaytan, na imanto na bora si mama. Ha? Oman isa na katagataga siya dn. Di ako niyo pnditi, panditi niyo a ginawa niyo. Pangni tano ko Allah a sabotn tano so kabnar rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabotn tano so kala o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabotn tano so kapakalbi o Allah subhanahu wa ta'ala sii rktano langon a manga oripn iyan na kasabapan sa kapakaslang tano sa maliwanag. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.